1 2 3 4 8 9 6 9 4 5 6 7 8 9 GECCHE Allora cosa c'è da quel 9? Indovina un po' Andicappato nel cazzo Dammi la passo non è che t'ammazzo Non lo so Non me ne ricordo neanche più Prova la ramo shale Prova la posetta del cazzo Dai oh cristo Però non lo so Prova solo un finale di capelli da ritardato Funziona No però è anche la password del luce Oh no ma cazzo mia Che c'è del tuo cellulare Hai preoccupato Oh qua c'è di installare un programma per non farsi gamare Ma cancella la cronologia No perchè è lento come la merda Inder Explorer, neanche i mongoli lo usano Con la merda va la merda Se vai a Diokane prendi una roba da Diokane Oh Gatling The Ghazling Ma vuoi mettere la password Prima che ti prenda schiaffi e ti uccido Stai giocando Non importa nulla vacca madonna Oh dai Ma sei cacampato allora Oh ma non lo so la password minchia No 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 Scemo di merda No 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 Ops E' andato Oh l'ho trovata una cestina testata da cazzo Ah bello Oh la merda puttana Devo scrivere proprio Google perchè è una merda Ah devi scrivere proprio che sei un down Non lo sapevo Allora oggi impareremo come sia giusto un cd di merda Oggi impareremo come fa' sto tutto Oh non rompere il cazzo sono andato a mazzo eh Ah guardala guardala Oh